ये देखो, एप्पल, एप्पल। ये देखो, ये देखो, ये खाएगा, ये खाएगा। नहीं, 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 ये नहीं खाएगा। सब खाओ, सब खाओ, तेरे लिए हम खरीदा है, सब खाओ। भैया लोग देखो, देखो, डिब्रूगढ़, sampan idang na. Medical line se pura traffic jam da. Okkai jaga se. Black Panther ma léngkanto, Anu Panther da. Anu Panther, Anu Panther bhi yubla dong. और एक फैमिली। ये पैंथर, ये पैंथर, पैंथर, ये पैंथर। लकी बेटा, कुकुल कुकुल, कुकुल मुकुल। Guys, যি কামত আহিছিলোঁ, out of stationত আছে। মইতো লগ ধৰিব নোৱাৰিলোঁ ছাৰক। Anisé molang kamala na, jo léngkansupé émna matagé sir, sir bí kama. क्या करे? उपाय नहीं है। Jike upak airport to gípong kapé. Airport tém édíle kangkímadung, Mohanbari airport tém. To silo ajjo gíkal kapong kapé. मामा और भांजे दोनों जा रहे हैं साथ में। देखते हैं क्या होता है। To guys, finally upak airport lamba dua dakbo. Ani no ramna mata kung motor. Bol Guwahati, sorry, Dibrugarh bokké 15 kilometer, 15 kilometer ko besi dugbari to upak sin ako 5 kilometer ne 6 kilometer যাব আছে. Flight dé baru take off mada pai. Oh, land, sorry. Take off হৈ গ'ল তাৰ পৰা ন? তে land হ'বলে সময় আছে। আৰু আধা ঘণ্টামান। আধা ঘণ্টা নহয় আৰু। আৰু আধা ঘণ্টা লাগে মানে ন? Almost kind of. Okay. একো নাই দিয়া। Lambok gísé kintu toitikko bonai tokubo. Anoi anasi, anoi bilag dasi yal yal ga. Anoi nokalagang, ango kabla dubuk alala. তো guys, finally airport পাই গ'লো। Airport এলে বৰা ডিব্ৰুগড় বিমান বন্দৰ। ওহো, ওহো, ওহো। How's the feeling? মজা feeling. Feeling crazy. जिंदगी में पहली बार एयरपोर्ट स्टेशन में आ गया है, तो अच्छा लग रहा है। Arap duga ma mane, duga arak mala. ইয়াত কেলে থ'ব লাগে? Saman maman. To guys, যি কি নহওক, airport pítakbo hupak arang olop gía pongkapé ajon dein hupak land madapé. যি কি নহওক, land tokang ki bonna যিমান সময় আছে, hupak gol lagile apin sapin kan hodo, dora tíra koi po. Aji, noine gílen nidu. Gílen yene. Kai. Noine airport kangké kai. Come. Come here. Chogito. Chogito. Are, kang bagor karan, sémpin lobang ne, sémpin lobang ne, sémpin lobang ne, lobang ne sém, lobang ne sém. Tinsukia Dibrugarh দাদা। ডিব্ৰুগড় যাবহি। कहाँ गया? ये टैक्सी में डिब्रूगढ़। Taxi madam. आ गया हो? चल, चल, चल। Welcome. बहुत नींद लग रहा है। Okay, fine, finally. Noi me rickshaw tokubo. To guys, Dibrugarh Airport, bye bye. Kintu alo ase mask dém lapak su, lapak suma. Ani sudung bena. Noyomi be. Dopon jadi déna. Mariyang lokké déké pé idakbo. Intira mi bakko biyé bore. Intira sé. 150 ko bito bong aiyé. Aiyé ha, bém borai tu. Dambuk intira ma tínamé héndunga. Dambuk lokké? Dambuk lokké tínamé. Hé, dén, hé. Dém 250 longna bidung. Dé oko untirang dé émla. Hé, oko untirang. Híkom holokké rongém nang duntun. Ami é bompo dopé émla. Acha. Hi everyone. Lékod ako appíngém kumríksudungku. Sunday funday namot ai suti longa. To lag lagang ngolu silo. Gígosukolo, émpé kanggosukolo. Gírík jag émna. Mane olop gíyé émpé ansing nesaro ko pala. Arunachal na, oke paharo mi kabéksu mílo, lígné géné jaggo kabéksu émpé mépodak mane. To odok lagang silo, mane kanggosukol gídak, ngo gomang baru ajon dung, kangkan kangkan mémbéré gímíndak, odokké aidun kangkan yigoko, odokké ngo, sari jona gídak, ar ekjon ko mama gíto, mama bí Dambuk gí émna lenna mane, ngolu lédí gímínna toma. To odok lagang mane, Pasighat pítak borde di, sopak vlog dém start dunna. Mane vlog ké gélendak dajo ere, gari dukdung amuk dung émna traffic in problem dung, sé ronggam neriang o saju vlog dém start dukonna. Ji ki nohok, ngoluk gídak Bodak pana, Bodak aro gíké tinjon sé gíkíma, Bodak padiloi. To odok lagang he agom sém gíbote la gídak bona Bodak. Ngo to Bodak gílí bangai. Bul kalu gídak. Émna ta Bodak tém kangkel, jodi Sirki to gísala mamai pangkumílo gísai kubang. To katíla duto video sém end up. Actually, vlog sém sin nolum time namba bilangkuma. Aru bojak gígonan homoi ko hin pangkuma. Jetia gílendan odo mane bonai ludak émpigela ako same to same jaga kure marem buli dekai lusingkuma. To odo ki mane time namba vlog mé bilang. To keidin soin, Golaghat bong ngolukké Morang open dungai odo hin ako gílangai ma. Gípam na ako program du. Orange Festival dém gíla, hung gíla ma so. 17, 18 do ngoluk Morang open ko dung kaiba, Golaghat boye. Odo kako 15, 16 do médung Orange Festival dém kapam na. To ki koi, jodi kam ager de besi bole to gíla mabo. Guys, finally, final destination sopé gípítobo, odokké sé. Main jaga dé bona Bodak dé, main place dé bo, kapoko jaga dé, picnic place area ké dé bulu. Odokké bala Siang dé. Yarpu ba sound taddu pada, kap tap padak bo. To odokké bala hanging bridge dé side, bala kun nampi bolop gíma kosto da, gísa dak kuto do umuyong mo lenda. To ji ki nohok supak ajjoko tenman doman popo photo soto ko mariman popo odokké ako. Nolum léngkan gíkula video dé enye. To guys, supak hokké. Amo resal gímílo na. Émpé. Ya, supak hokké taye sokké pak main. Kapon jaga dé mun kabi kubo nose. Oh. Oho, bulu hanging bridge bí. Tani. Tani dekho to. Mane, sémpiko jaga gímílo émpé asin mépo mangandakbo. Arunachal lo gímílo, émpé pahar area jai gímílo, ansine sarok pamílo, taniye kamp, ai kampo yenpé mésuda. To ji ki nohok, so ajjoko nolum cinematic shot ko léngkan gela. Bulu member ké bam photo maribo popo. साहब देख रहे हो? देख रहे हो भाई साहब? देखो। Sok jodi rei latak ami rei pai. Kekbo ekdom bala. Kangkana mane gejik gere go namba. Asiba kintu asebo dei. Manibologiya. Mane Arunachal lo gímí sémpin Assam da kabik sudak bone. Rokom lo Assam da asi gula dak boyam. To kato to kapodan. Okay. Ko. Non sokit teddo dubone. Era. Party sé kadan, photo marinam lagang, ki nokore, ki kore, ki nokore sak na. Sokké ngo maribi lubon he bulu. Okay, are you ready? ए, सुपर। देखो। ए, मजा। ए, मजा। To guys, finally bodak sém kangko sutopo. Odokké ring to gigo sul ajoko. Ané kídém bulum Siang kíbém belang ngomnam kém tatto odokké. Séng apuni vlog dé nolu kapé kato. Jodi bhal pai appíngé like kori bilang, share kori bilang, aru ngok channel sém subscribe madam lo subscribe bilang. So appíngé next vlog do ríksulangkupé. Bye bye.